Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe nongeye kwifuriza kumererwa neza nanabaye ikaze mu makuru agezweho muri kano kanya mu makuru akomeje kugaruka ku bikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turi kuwa kabiri turi ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 2025 mwese mbahaye ikaze munyemerere turebere hamwe ibikomeje kugenda bivugwa ndetse n'amakuru yakomeye cyane tugiye kwibanda by'umwariko ku mirongo y'imbere ku rugamba muri teritwari ya Masisi cyangwa se mu karere ka Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Drone za FARDC zongeye kwibasira ibice bituwe by'umwariko ndetse n'ibirindiro bikomeye cyane by'umutwayi 23 ahitwa Ruki. N'ibitero bivugwa ko rero byari birimo ubugome bwinshi cyane abindege z'intambara zongeye gusuka umuriro w'ibisasu biremere cyane mu gice kigenzurwa n'uyu mutwe wa M23 nkuko amakuru akomeje kugenda atugeraho abivuga. Aya makuru kandi ndaza kuyakomereza ku makuru akomeje kugenda avuga yuko FDLR yahakanye yuko rwose igomba kurambika intwaro hasi, aho bageze bati tuzarwana kugeza igihe Kigali izemerera ibiganiro. Iyi ni FDLR ikomeje kugenda ibivuga. Gusa amakuru yandi akomeje kugenda avugwa nuko hari bamwe mu barwanyi ba FDLR baba bamaze kugenda bacyurwa ku butaka bw'u Rwanda cyangwa se baba bamaze kugenda bataha, nkuko bikomeje kugaragara aho abanyarwanda bagera kuri 49 barimwo 7 bari muri FDLR by'umwariko batashye bava ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkuko bikomeje kugaragara cyangwa se nkuko bitangazwa. Hanyuma Tanzania biravuga ko igipolisi cyarekuye by'agateganyo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bagira muri 4 ni nyuma y'amatora aherutse kuba, ariko nayo ntavugweho rumwe, aho imiryango igiye itandukanye nk'umuryango w'ubumwe bw'i Burayi ndetse na SADC banenze aya matora ndetse n'indorerezi zari ziyarimo zikavuga ko ari amatora yabaye ariko kandi ntabe mu bwisanzure nkuko bikomeje kugaragara. Na amatora kandi yakurikiye n'imyigaragambyo ikomeye cyane, aho abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyane cyane uruhande rw'ishyaka Chadema ritavuga rumwe n'iriri ku butegetsi rizwi nka CCM cyangwa Chama cha Mapinduzi bashimangiye ko abashika ku 800 basize ubuzima muri iyo myigaragambyo, mu gihe ku ruhande rwa leta n'indi miryango bo badahuza n'iyo mibare. Ikaze kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira by'umwariko muri kano kanya, nizere ko mukomeje kumererwa neza, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Niba nkurikiye uri ngaha mu Rwanda ndagushuje ndakwifuriza kugira ibihe byiza, niba uri mu Burundi, muri Uganda, Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi, abari hano mu karere k'ibiyaga bigari n'ubundi muri Zambia, Zimbabwe, South Africa ndetse no mu burengerazuba bwa Afrika, mwese mbifurije kumererwa neza cyane. Abadukurikiye bari bwota amasimbi namwe ntabwo mbibagiwe, nkomeze kwifuriza kugira impagarike n'ubugingo. Nyabuneka niba ari ubwa mbere ugeze hano byonda kwanditse sabone kugira ngo ubu wa mbere amazajya baradukurikira mu makuru n'ibiganiro byacu, utangiye igitekerezo kandi like amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Murazi ko twibanda ku yagezwe ari kuvugwa mu bigendanye n'umutekano, politique, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Nyemera rero turebere hamwe ibikomeje kugenda bigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba. Societe civile mu karere ka Masisi iravuga ko abarwanyi ba M23 bongeye gusiga ubuzima bwabo mu bitero by'indege zongeye kwibasira ibirindiro byabo nkuko amakuru tugera bivuga. Iki gice cyongeye kurasirwamo by'umwari kwifashishijwe indege z'intambara cyari igice kirimo abarwanyi benshi b'umutwayi 23 nkuko bitangazwa na Societe civile muri iki gice cyo mu karere ka Masisi. Ibi bitero by'indege kandi byongeye kwisuka muri ico bigenzurwa na 23 nyuma y'iko impande zombi zikomeje ibiganiro bikomeje kubera i Doha muri Qatar, ariko ku ruhande rwa leta ya Kongo bakaba bakomeje ibitero byo mu kirere. Amakuru yatambutse nibwo nababwiye yuko hari indege z'intambara zindi ziremere cyane zamaze kwinjizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi zingo zitandukanye n'izari zisanzwe ziri kwifashishwa muri uru rugamba. Gusa andi makuru yihuta cyane tugera avuga yuko ibi bitero by'indege zo mu kirere bikomeje by'umwariko guhamura abarwanyi ba M23 mu gihe bitandukanye nuko byari bimeze. Indege zabanje kugurwa na Repubulika Demokarasi ya Kongo mu gihugu cy'Ubushinwa zashize zihanurwa n'uruhande rwa M23, izindi zikagenda zikora impanuka ariko izindi bakagenda bazikorokera mu kirere. Gusa kuri iyi nshuro kuva ibitero biremere cyane byakongera kugaragara mu bice bigenzurwa n'umutwayi 23 nta ndege yindi yari yongera kumvikana bivuga ko yaba yarashwe cyangwa se ngo igerageze kuraswa nk'uko byakunze kugenda bigaragara.
mu bihe byatambutse umutwe wa 23 wagiye uvuga yuko izi ndege zikomeje kubarasaho ndetse ngo biteguye kuzajya nabo bazirasaho bakazanura. Gusa amakuru dukesha abasesenguzi banakurikiranira hafi ibera ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo babashimangira ko bivanye no kuba izi ndege z'intambara zikomeje kugenda zikoreshwa cyane cyane n'abiganjemwo abacanshiro muri Blackwater basanzwe bayoborwa na bwana Eric Prince wahoze mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abacanshiro biganjemwo abaturutse mu gihugu cya Turukiya ndetse hakaba hari n'abanyaromania bari basanzwe bakora muri kompanyi ishinzwe cyane cyane tekinike mu ndege z'intambara ndetse no kuvugurura ibikoresho by'intambara ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibi byatumye rero by'umwihariko umubare w'indege zarasirwaga mu kirere ugabanuka ku buryo ku ruhande rwa Leta ya Kongo bakomeje gukoresha izi nzobere mu gutwara izi ndege zitagira pilote, akaniyo mpamvu zinakomeje gutanga umusaruro ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibyabereye hano Masisi ntabwo by'umwihariko birasobanuka neza kuko ntabwo yigeze hatangazwa igitigiri cy'abaguye muri ino ngwano nk'uko bigaragara. Gusa igihari nuko indege zitagira abadereva cyangwa se abapilote z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero bivugwa ko byongeye kwibasira ibirindiro by'umutwe wa 23 n'ibyabaye mu ijoro ryakeye muri teritwari ya Masisi ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Murindi tangazo ryashyizwe rirahagaragara n'ihuriro rya AFC cyangwa se M23 ryamaganye mu buryo bukomeye cyane ibitero bya drone bidasiba by'umwihariko bikomeje kugabwa n'ingabo z'ihuriro ry'ubutegetsi bwa Kinshasa. AFC kandi yagize iti ibi bitero binyuranyije n'amasezerano yo guhagarika imirwano byongeye kwibasira abaturage b'abasivile mu ijoro ryo kuwa mbere itariki ya 10 Ugushyingo rishyira rero by'umwihariko kuri wa kabiri itariki ya 11 Ugushyingo 2025 kuri iyi nshuro rero ahitwa Ruki muri teritwari ya Masisi nk'uko amakuru tugeraho abivuga. Mu guhangana n'ibyo bikorwa kandi by'ubugizi bwa nabi byibasira inzirakarengane, M23 ivuga ko itamagana gusa aya makosa yagiye akorwa ahubwo ko yongeye gushimangira ubwitange budasubirwaho bwo kurinda ndetse no kurengera abasivile bamaze igihe bibasirwa n'ingabo za Kinshasa. Nitangazo ubona yuko ryongeye kugaragaramo by'umwihariko ubwoba bwinshi ku ruhande rwa 23 aho mu minsi ishize bagerageje gushimangira ndetse no gutangaza neza yuko baraza kugerageza gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bahangana cyane cyane n'izi ndege z'intambara. Baravuga ko kandi izi ndege nizongera kubarasaho nabo bazajya bahita bazisubirisha ibindi bitero. Gusa n'ingingo nanone itarigeze ivugwaho rumwe ku buryo kugeza amagingo yangaya benshi bavuga ko Leta ya Kongo ariyo ifite imbaraga zikomeye kugeza amagingo yangaya. Abasesenguzi bakurikiranira hafi ibigendanye n'imitegurire y'igisirikare cya Kongo bavuga ko amavugurura akomeje kugenda gikorwamo ubwayo ari ingenzi ndetse ashobora guhindura byinshi mu bigendanye n'imiterere ndetse n'imikorere y'iki kibuga cy'imirwano, aho imirwano ikomeje kugenda ihindura ibintu. Ibi kandi bikaba bikomeje kugira ingaruka zikomeye cyane mu gice kigenzurwa n'umutwe wa 23 nk'uko abakora akomeje kugenda tugera bivuga. Nkomereze n'ubundi kuri FDLR ikomeje gushimangira yuko itazava ku butaka bwa Kongo cyangwa se ngirambike intwaro hasi. Mu gihe RDC ivuga ko yatangiye ubukangurambaga busaba ko inyeshyamba z'abanyarwanda zo mu mutwe wa FDLR kwitanga ndetse no gushyira intwaro hasi hagamijwe kubasubiza mu Rwanda abakanga z'umwihariko bakazahatirwa rero gutaha ku gato. Uyu mutwe uravuga yuko uzirwanaho kugeza igihe Leta y'u Rwanda izemerera kugira ibiganiro nabo. Iki cyiciro rero z'umwihariko cyo kugerageza gusaba izi nyeshyamba gushyira intwaro hasi kiri mu rwego rw'amasezerano yo ku itariki ya 27 Kamena yasinywe hagati ya Kinshasa ndetse na Kigali i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki ya 7 Ugushyingo 2025. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda byasuzumye hamwe rero z'umwihariko imyiteguro y'ibikorwa bya gisirikare byo kurwanya FDLR maze byemeza amasezerano yo kubishyira by'umwihariko mu bikorwa. Izi gahunda zigaragaza ubushake buhuriye rero bwo guhagarika uyu mutwe witwaje intwaro ufatwa nk'umwe mu yakera muyikorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kurambika intwaro hasi si inzozi nk'uko bigaragara. Liyetona Koloneli Mutimura umuvugizi wa FDLR Foka yamaganye yivuye inyuma ibyo rero gushyira intwaro hasi kose. Mu kiganiro yagiranye na radio mpuzamahanga ya France RFI yagize ati hagomba gusuzumwa impamvu y'intambara yacu yitwaje intwaro. Turi hano kugira ngo twirinde ndetse turinde n'impunzi z'abanyarwanda by'umwihariko zatereranwe. Gushyira intwaro hasi nta bisabwa byose bikenewe bishyizwe hamwe n'inzozi. Ku kijyanye no kumenya niba rero by'umwihariko nta
nta bwoba bafite bw'ibitero bihuriweho bashobora kugabwaho. Umuvugizi wa FDLR yagize ati iyo uri mu muriro ntushobora rero gutinya by'umwihariko kwibasirwa. Turi bamwe rero by'umwihariko mu bipimo bya Kigali, tuzarwana kugeza igihe Kigali yemeye ibiganiro hagati y'abanyarwanda ndetse no gutaha mu buryo rero by'umwihariko bwiyubashye nk'impunzi. FDLR kandi ivuga kandi ko ikomeje kwibasirwa n'ibitero bya M23. Uyu Mutimura bisobanura agira ati turi mu turere turimo kuberamo imirwano by'umwihariko M23 dutera kandi itera ubwoba impunzi zacu, dufite inshingano zo kubarinda ndetse no kwirwanaho. Mu gihe FDLR kandi ivuga ko ishaka kurinda impunzi z'abanyarwanda, ibikorwa byo gutaha mu gihugu byo birakomeje ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye by'umwihariko gita ku mpunzi HCR. Ku itariki ya 21 Ukwakira, abanyarwanda bagera ku majana 277 bambutse umupaka w'u Rwanda bava mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Naho muri Kanama impunzi zigera kuri 532 ziri mu miryango 138 zari zamaze gusubira mu Rwanda. HCR ivuga ko mu mezi 3 abantu barenga 800 bahisemo gutaha ku bushake hano ku butaka bw'u Rwanda. Ariko kuri FDLR HCR ntacyo igira, ariko ntabwo igira uruhare rero by'umwihariko rutabogamye. Mutimura arabyamaganira akure ati impunzi ni ababyeyi bacu, abana bacu, ntushobora rero by'umwihariko gutandukanya umuryango w'abanyarwanda. Kuriya bamwe mu bantu rero boherejwe mu Rwanda babifashijwemo na HCR ni abanyekongo, abandi barafatwa hanyuma rero bagasubizwayo by'umwihariko ku gato. Turashinja HCR gukina umukino w'u Rwanda kuko yabitangaje. Hagati aho kandi u Rwanda rwo rukomeje inzira yo gusubiza abataha by'umwihariko mu buzima busanzwe. Ku itariki ya 7 Ugushyingo, icyiciro cya 76 cy'iyi gahunda cyatangije mu kigo rero by'umwihariko cya Mutobo i Musanze hamwe n'abahoze muri FDLR 156 n'imitwe itwara gisirikare by'umwihariko yishamikiyeho. Hateganyijwe kandi amezi 3 y'amahugurwa yibanda ku gusubizwa mu buzima busanzwe, imyitwarire myiza n'uburere mboneragihugu nk'uko bigaragara. Gusa mu minsi ishize kandi nanone umuvugizi wa FDLR Bwana Chure Ngoma nawe yumvikanye ashimangira ndetse anavuga yuko rwose biteguye gukomeza guhangana, ariko anavuga yuko bo banatangiye ibikorwa bigendanye no kwishyikiriza MONUSCO. Icyakora ashimangira ko batarimo kubigeraho kuri izo gahunda zabo, batarimo kuzigeraho bitewe no kuba kugeza amagingo yangaya ngo M23 birimo kubabuza gutaha ku bushake nk'uko amakuru akomeje kugenda atugeraho abivuga. Ibi byose kandi bikomeje kugenda bitera impungenge izi gahunda. Gusa bamwe mu basesenguzi babona ndetse bakanasanga impande zombi, haba Kinshasa ndetse na Kigali cyangwa se FDLR ndetse na RDF, baramutse bahuje imbaraga aribyo bishaka gutanga umusaruro, bagakora operation zo gusenya iyi FDLR. Mu gihe bamwe bavuga yuko bitewe n'umubano uri hagati ya FDLR ndetse na FARDC bishobora kuzagorana ko FARDC igira uruhare ruremere cyane mu gutuma iyi FDLR irambuka ibirwanisho hasi. Ni FDLR kandi igizwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Mwese ndabashimiye, nkomeje no kwifuriza kugira ibihe byiza, mukomeze kugira impagarike n'ubugingo, amahoro y'Imana kandi akomeze kubana namwe.